Banati dol. Yun oh. Grabe oh. Dito doon, galing. Dami. Tingnan mo kung malalim. Sige daw tol. Sisig ka ba? Kaya? Sisirin mo na tol. Narusag. Ano mo? Babain mo. Malalim ba hindi? Lalim. Sabit wala. Sige daw. Lain mo daw. Dito dul, dito. Dami pala, oh. Dapat pala binigyan natin yung dalawa na yun. Ay, yun na, laki oh, di ba? Oo.